Medikamentu item 91 mak stok mamuk iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, daudaun ne'e medikamentu item 91 kompostu husi vitál item 42, esensiál item 50, no nesesáriu item 17, maka stok mamuk iha armazén INFPM, no stok disponivel iha item 295. Diretór interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hatete, daudaun ne'e INFPM esforsu ona atu redús númeru stock out medikamentu ne'ebé iha. Husi 386 item ne'e, agora daudaun ka iha ita, ou istilah bolu dehan stock on hand, agora daudaun iha 295 item, agora disponivel hela iha armazén, ou 79%, úniku 91 item maka agora daudaun stock out. Mas ha'u dehan de'it, frekuénsia ai-moruk tama no sai iha INFPM ne'e ativu, tanba loroloron ami sempre atende pedidu sira husi fasilidade saúde sira ne'ebé persentajen ne'ebé ka iha ne'e dala ruma agora daudaun bele aas liu ou bele menus fali. Tanba frekuénsia sasán sai no tau, ai-moruk tama no sai iha armazén sentrál ne'e, loroloron ne'e akontese, ativu. INFPM nafatin esforsu. Nafatin esforsu ba prosesu hirak ne'e, para bele asegura stok ne'ebé ke iha e minimiza ka evita kazu stock out sira atu labele akontese ho persentajen ne'ebé ke boot. Kompra emerjénsia ba medikamentu, konsumáveis no reajente ne'ebé INFPM halo iha fulan Janeiru to'o Fevereiru ne'e, medikamentu sira-ne'e balun tama ona iha armazén no balun iha ona dalan. Aleinde ne'e, prosesu aprovizionamentu normál ba kompra medikamentu iha ona faze avaliasaun dokumentus husi kompañia. INFPM hala'o ona kompras emerjénsia balu, ne'ebé agora daudaun sasán tama hela, ekipa RNM mós servisu maka'as hela, parte armazenamentu mós servisu maka'as hela, halo verifikasaun ba sasán sira-ne'e, liga ba iha prosesu aprovizionamentu normál, ne'ebé ke bazeia ba dadus kuantifikasaun husi DNFPM mai INFPM ne'e, atu dehan de'it ba públiku katak prosesu aprovizionamentu agora daudaun ba faze publikasaun finál ona 100%, agora daudaun tama ona iha faze avaliasaun dokumentus. Tama ona iha faze avaliasaun dokumentus, espera katak iha fulan ida-ne'e pelumenus bele remata. Bele remata para ita bele kontinua ba faze asina kontratu. Tuir lista kuantifikasaun ba kompra medikamentu tinan 2025, ne'ebé Ministra Saúde aprova, besik 400. Orsamentu ba kompra medikamentu, reajente no konsumáveis ne'e hamutuk millaun 13. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.